Denn Kraft war die Leidenschaft. Kann Fluch un Segen sei. Pass auf, eiserne Slips hammer. Den Hoxton, wenn ich grad sieh. Geh wieder raus. Un der kriegt jetzt acht Lampen raus, net ernst. Wenn er meint. Alter, da is hell. Wie schaut das aus? Passt, oder? Wenn du vier nebenanner hängst. Passt, oder? Un das Gitter, pass auf. Da is Iron Bars. Ja, der Medieval Chair. Das is mein Thron, gell? Dort einen Mistkorn. Aha, e Ketten gibt's aa. Ja, mit der Ketten kann ich die Lampen aber hängen lassen. Bambu, was tu ich damit? Auf jeden Fall brauch ich Eisensticks und Obsidian-Sticks. Oh Gott, schön Eisen. Da hol ich auf Lager. Is ja fast peinlich. Dort Eisen zum Einheizen. So, gib mir Blätter. Dann heiz ich wieder den Damischer. Die ganze Eisen hab ich gesammelt, gell? Und die eingeschmolzen. So, ihr Blätterlein, bleibt da. Aber die sind ja 40, ich glaub, das is immer nix. Einer mehr, oder? Ja, da war's mal drei Ladungen. Pass auf, Ketterl, wo warst denn du? Da muss man mal achten. Und Gatter is fort, gell? 32. Klar, 32, bleibt im Sommer, oder? Und mein Obsidian, braucht auch noch was an Sticks. Ich mein, von den Zeug hab ich genug. Jetzt hab ich zum Sauber dann. best. Ib mo danum buy. Pass auf, er brennt. Eisenbahn, die brauch ich ja. Also, tu die hier. Okay, Mann. Dann dät ich sagen, nochmal zurück in den Bunker. Na gut, die Battle schon mit dem Gitter. Und dann werden wir pausieren. Aber wie gesagt, das macht sich gut, schön. Oder drum kann ich noch irgendwo hinstellen. Vielleicht stell ich Pflanzen dafür oder so. Pass auf, Kittel. Etwas Gitter. Aber die Frage, wenn ich da einen Bogen haben. Der fix. Auch die Brot. Ja gut, ich sag mal, in den meisten Fällen muss ich das ausprobieren. So weiß ich wieder nicht. Aber dann geh ich fast runter, oder? Hätt ich gesagt. Ja, pass auf, grad mal zum Testen. Hey, Rasta? Er spielt schon wieder. Ich hops da noch ein bisschen rum. Wie ein Blöder. Und unten drauf zwei. Warte mal. War das der Plan? Das war nicht der Plan. Oben drauf haben wir gesagt. Da zwei. Nicht das. Ja, was ist denn das da? Immer diese Bayern, gell? Die, wenn auf der Baustelle sind, da kommt nichts dabei raus. Aber was sagst denn? Hätt ich das zu niedrig? Oder möchtest du so haben, auf die Höhe? Und dann den Bogen. Möcht ich da doch haben. Aber es könnte, ich glaub, das schaut bescheuert aus, oder? Wenn du doch eine zimmerst. Ja gut, ich glaub nicht, oder? Weil dann läuft der spitz zusammen. Denn das traf ja nicht mein Geschmack. Oder mit Schweppen. Kriegt er do Treppen außer. Schauen wir mal, wie die wirken. Aha. Was sagt, wie wirkt denn das? Und man ist geschickter. Ich sag, so schlimm schaut's gar nicht aus. Aber die Höhe, da bin ich noch unentschlossen. Entweder so oder ans höher. Ich glaub, das muss ich wieder mal ausprobieren. Und was sagst denn? Ja, das stört. Dann braucht er aber noch Treppal. So, pass auf, der Vergleich. Ein Block höher, ein niedriger. Ja, ich sag einmal. Ich glaub, dass ich das nemm. Da hat ein bissel mehr Kopffreiheit. Bumm, die machen wir so. Ohne Wenn und Aber. Das heißt, die ist ans höher. Ja, der passt, das muss passen, oder? Die Treppen klatschen wir rein. Und dann passt es, seht das? Und dann mach ich's grad noch. Auf der Seite und auf der Seite. Bam, nerv. Mehr Stoaner. Dann krieg ich die Krise. Mehr Steine und mehr Treppen. Aber geht es aus? Muss ausgehen, oder? Da sind wieder drei Stufen da. So hat man gesagt. Zwei Klangen. Und da rum der gleiche Zauber. Ja, bitte, wer stört denn da? Der stört. Der stört. Der kenn ich hier. Und der da. Ja, was ist denn das da? Der stört. Und der da oben. Jetzt stimmt es. Und man sagt nicht. Aber noch drum ziehen, dann weiß ich jetzt in der nächsten Aufnahme. Hey, warte mal. Bleibst du da, oder? Hätt ich gesagt. Da sind wir da rum. Keine Treppen. Und die aus. Also, Burm wird schon langsam. Bei der Gatter. Aber grad is Gatter. Umgezogen. Immer der Plan. Sehr fix. Da spring ich rum wie ein Goaßbock, gell? Aha. Ich befürchte, warte, muss ich ein bissel tricksen. Kånn sich drenn, schugge. Dann verlöfft er so. Pass mol uff, jetzt baue mer erscht mol mitten. Ja, du Heiliger. Der wird widder rumgeh wie e Sau. Denn der Plan is, dass die do obbe hängt. Meine Lampe kemmt do her. Vielleicht das. Oder möcht das? Möcht er nur unsere Rutten hum? Oh, Kettchen, wo bist denn? Keine Eisensticks, wär praktisch. Is so besser, schon, oder? Der Lumpe, wo is er? Meine Rohrzange wartet. Entweder über mir oder unter mir. Ja gut, in der Tat, mache mer das nächste Mal. Aber wir wissen schon mal, was der Plan is. It is hell. Ja gut, lässt zu wünschen übrig. Aber theoretisch kann ich nur die Säulen beleuchten. Mit einer gekonnten Bodenbeleuchtung sehn mer schon. Und das Gatter, das sehn mer schon. Ob mer's do lassen oder ob mer's weiter uffziehen. Jetzt, wenn ich das do mitzieh. Ey, fix. Hätt ich schon geschickt, ja? Ich mein schon, oder? Der verbindt sich aber. Aber es hängt mer dann. Do obbe, aber stört di das? Eher net, oder? Oder juckt des an? Der Effekt, wer is jetzt? Bitte, da bist. Der is gezündelt aus der Gruft. Beim Nerv. Knopf brauch ich. Okay, Leit, wo seid ihr noch? Geh weg do. Dafür muss ich. Also, Bumm verbunden is. Do muss so geht's aa, gell? Und do in der Mitte. Lot mir die Kitten, okay? So, lasst mich hinauf. Moment, des gibt jo nur zu. Ja gut, die muss ich uflossen, natürlich. Aha. Wenn die do noch rumziehen, na gut, des sehn mer schon. Auf jeden Fall, des is der Plan, gell? Kennt sich schon mal aus. Und des do is eben anders, gell? Wenn mer's so machen. Jetzt ziehen mer's einfach grad auf die. Weil der Turm do schlecht is. Also, wollen mer dann sagen, jetzt legen mer eine Pause ein. Eine gepflegte. Denn fleißig waren mer. Pass auf. Dann sagen, Abmarsch ins Lager, oder? Und zwar bei Schnellreise. Und dann macht mer noch schnell, wart einmal. Ein Kittel. Ja gut, sechs hab ich jetzt nur. Bei der, ein Kettchen, macht 20. Die braucht öfters. Wie schaut denn drunten aus? Ja, war die fertig? Noch nicht ganz, gell? Ich glaub, des is fertig, oder? Des dauert noch. Da sprießen die rum. Der Salat dauert noch, ja gut. Lass sprießen. Bis zum nächsten Mal fertig. Oh ne, es wuchs. Ja, schon. Okay, Leute, dann also mal, wir werden dann den Bunker weiter verzieren. Bis dann. Und servus.